بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم. В поселке Хан-Чаир в Бахчисарае почтили память жертв депортации 1944 года. Присутствующие собрались в местной мечети. Здесь прочитали суру Ясин. Мусульмане помолились за всех единоверцев, погибших не только в годы ссылки, но и в результате других трагедий в истории крымско-татарского народа. Sürgünlük başından geçirgen insanlar indi ekseriyeti bu fani dünyadan ebedi dünyaya alıştılar. Onun için niyetimiz öyle edi. Bu kıyınçılıklardan hem köteri olmagan, kıyınçılıkların başından geçirip kaytıp gelgenler ama ebedilikке dönlerin anıp onlara balaban bir dua yapmak isteyimiz. Kalganlarga ise sağlık, selametlik, hayırlı günler görsün deyip şöyle niyetimiz vardı bugün. На мероприятие собрались гости не только из Бахчисарая, но и со всего полуострова. Пригласили и свидетелей выселения. История каждого человека – это история всего крымско-татарского народа. 32 senesi doğulganım Kızılkoba köyünde, Akmeç rayonunda. 12 yaşında çıkardılar bizim andan. Akşam karanlık mahallinde maşinalar gelip düzüldü üyümüzün altına. Tüfekten vurup artımızdan maşına bindirdiler. Gece karanlıkta. Biz 4 balayıydık. Ana baba yok. Şarihan'a gelip düştük Özbekistan'a. Şarihan'dan son maşına bindirip Çinabat rayonga alıp kettiler, kolxozga. Kırım'a qaytkanım, men geldim 89 senesi. Sudak rayonu 30 köyünden mezarlığa getirdiler. Hepsi belegenler bizleri atacaklar. Babam bir ayağını Ahyar'da bombalayıp bir ayaksız kalgandı. Babam bir ayaktan evdeydi. 5 bala. Men 6. anam yüklüydü. 5. sentyabrda doğdum. 44. senesi. Ural'da, Molotovskaya oblast, Krasnovишерский rayon, поселок Parma. Ana babalarımız pek çok şey gördü. Açlık, sulуклuk. На мероприятии выступили общественные деятели, активисты национального движения. Их главный посыл – не дать забыть о трагедии народа. Для гостей подготовили выступления. Дети прочитали стихи, а ансамбль «Эбедиет» исполнил патриотические песни.